Ngobrolin apaan sih ini, Nay? Anak-anak tadi gua dengerin. Ah, elah. Ngobrol kagak karuan kita mah. Tuh kan, gini dah. Kalau gua dateng pada diem aja, kalau pada ngoceh. Katanya mau masuk YouTube, jadi artis. Malu kita, Bang. Gak malu ngapa sih? Emang telanjang apa malu? Ah, Gua tuh telanjang gitu. iya, gua nih malu begini. Kalau bule emang enak pakai topeng, kita kan belum pakai topeng. Buset, bisa diklaim mukanya. Iya. Bang, ini kenain semua, Bang. Kalau kita ngobrol kenain. Biar dia masuk YouTube dia, kali aja dia jadi artis. Kena ya? Iya, kan subrek ya. Jangan lupa subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe. Jangan lupa subscribe. Bang, Bang, ini ngomong-ngomong acara siapa ini namanya megah banget, Bang. Ini mantu kesayangan. Mantu kesayangan. Lah emang ini ngapain tadi, Bang, acara pengantin pengawinin? Ngawinin dia. Pengawinin. Megah banget. Deh. Warnanya ungu bener. Ungu. Buset deh. Itu romanya warna-warna keramat itu, Bang. Kayak dia loh keramat. Ini ngomong-ngomong orang pakai topeng ngapa sih, Bang? Ini pakai topeng? Dia malu, Bang. Ah, ini jeli gantinya apa? Gendong. Gendong. Roman kayak gak punya tulang, Bang, dia, Bang. Iya, lu tahu aja namanya Roman. Romannya. Romannya? Roman tadi ada campur sarinya nih, saya dengar Bang, tadi ya. Iya. Nang ning, kuning, nang ning. Iya. Ngopi, Bang, ngopi, Bang. Iya, Bang, saya lagi ngopi. Hah? Saya pengen duitnya doang. Ini gua mau. Ngomong-ngomong ya, dia dulu pemain bola ini, Bang, dia. Iya. Main bola. Ronaldinho, Bang. Dia mah dari Brazil, Bang. Kalau dia mah yang dari Ethiopia. Lah ngomong-ngomong tadi jeng-jengin dia, Bang. Ya. Gak apa-apa, dia mah udah biasa. Biasa, biasa. Iya, emang jadi bahan kita mulu walaupun ini juga. Beda kita yang muda songong dikit. Kualat itu mantap ya, kualat. Ini yakin banget kualat itu, Bang. Kualatnya yang bagus apa, Bang? Kualatnya yang bagus. Makanya jangan kita kalau dia mah jadi didoain ya, Bang. Kagak. Sumpahin. Sumpahin. Iya. Terus sumpahin apa dia? Sumpahin dapat jodoh. Eh, lu. Iya, bener lah. Ini kan ada anak muda semua ya, doain ya. Biar pada cepet kawin, cepet merit ya. Kawin mah gampang, Bang. Kawin gampang. Pakai urat. Nikah yang susah.